Queso panakti iktak mellizo ingimpi. Cualquier aksuk ikmat ke susu a itiyapma katak mellizo kan. Queso panakti naksadaweto. Awan chingkawan kasiktep ingimpi anginnaklak. Antliniklak. Queso panakti naksadaweto kusa. Siklik mosa hakti ap apmenek amesentesisk ilasniksik. Hainekesik apienga api apienjawa hawi pienga apienjawa siktama. Pilti tapio pilti apik mawin kipik aliak silang kuku. Nesik suksik silanik hasiyeyapto. Apiosi kalta milni kapayi kapatu apienjawa saklanekisik. Apmatni aluknekisik titi pilchapukma. Awuknahan yamitnak yukluhu nalmanak panakti ngankukninku. Ti manlakakninku cha panakti akkilwisenak apangku. Mikkunninku anyuk halilchikanku ingmuk ingkichi. Anyuklak nalma. Chehninku meme ngankukla. Cheh nalma. Chehninku malekhi panakti lankuk ingankuk nalma. Eso. Ontek ñenta manalmasakcha ontellaksik yamha. Nta Huancalanoqsuk. Huancalanoq killikhamanalma katnachchisik. Tialek pesama nen tosisi yet pesona. Tamukti maklapanakti ningme khanningku chaknangkiksikal payhangka wanhingkatnik payhi. Antingik na thanen miyok. Ah. Kel. Jaha. Ru ñande termo. Ah, ni que mopete plantita. La medicina tradicional es en crisis, fue puesta en crisis por la medicina occidental, entonces se fue en parte abandonando. Las jóvenes generaciones crecen en varios sitios con una mentalidad casi de mirar más a las sociedades de los blancos que a las sociedades de los indígenas. Bueno, sobre todo los jóvenes ya no, especialmente a la cultura, nuestra cultura ya no interesa más. Así, solo porque llega ya otras músicas y ya, si a ellos les gusta más de lo que viene de afuera. Sí. Sí. Bueno, yo de mi parte, como soy también ya religioso aquí en la tierra, ya no creo más en los chamanes de ese tiempo, porque ellos mismos también pueden mentirnos a nosotros y nos mienten ellos mismos. Por eso yo no creo tanto ellos. Hay que promover en este campo un diálogo profundo y seguramente que va a ser fecundo entre las dos medicinas. Por una parte, insistir y que los jóvenes no pierdan o que vuelvan a conocer la medicina tradicional, y por la otra también estimular sistemas más eficaces de atención sanitaria desde la medicina académica, medicina occidental, que solo el Estado puede hacer. Alguno umi sy ha abuela chamán umi ohechauka ore ore ã Ha péva roikuaave roho. Che por ejemplo che abuelo areko ha'e oikuaa mba'e heta mba'e ka'aguygua ha'e hetama ohechauka che ha siempre aikuaa avei ha siempre aipuru sapy'ánte péva iñimportantetei ore g̃uarã péva ka'aguýpe ikatu ndoperdéi ha roperderõ ndoikuaái moõpa rohóta porque hasy voi el latino latino umi oipuruetéva ndaikatu mba'éi roho rokonsegi. Caso ndaipórirõ pe pohã latino he'íva ha'ekuéra la upévatamante rojesalva porque la pohã latino ijakaso ijakaso la ore comunidad rupi hasy la okonsegi hag̃ua pya'e voi ka'aguýmante ipohã ojeporeka jey. Ma. Ma? Pepe. Oiko. Oiko. Aipe'áta. Ma. Ha? He'úante. Emoĩ. Che aipotánte ho'u.